ivyo bikaba byashikirijwe kuri uyu wa mbere nurongoye umugwi w'igihugu ujejwe amatora Petero Craveri Kazise mu kiganiro n'abamenyesha makuru mukaza kumutega yompi murano makuru mu gisata c'indero ubushikiranganje bw'indero n'ubushakashatsi umushikiranganje w'indero n'ubushakashatsi François Habyarimana asaba abarundi gufashanya mu kibano kugira ngo abana bavuka mu miryango ifise amikoro make bige nk'abandi izo nizo ngingo nkuru zigize ano makuru batumirira amate mu kanya tubagire ku muriri arayandi kaze Dasubiye kubaha ikaze nkayibutsa kandi ko ano makuru mushobora no kuyakurikirana ikibirira kuri we zitatu akaburungu radio Nderakura akaburungu kome co kimwe no ku rubuga rwa Facebook rwa radio Nderakura. Tuhere mu gisata ca politike nkuko narimeje kubabwira mu ngingo nkuru ziyagize inama nshinga amateka yize yongera iremeza kuri uyu wa mbere integuro y'ibwirizwa risubiramwo iryahahora rigenga ubutare mu Burundi. Umushikiranganje Ibrahim Uwizeye mu vyajejwe harimo ubutare n'agataka akaba yamesheje ko iryo bwirizwa ryahahora rifise utunenge akamenyesha ko riramutse rigiye mu ngiro rizozanira akarusho igihugu na beneco n'inkuru ya mugenzi wacu René Bizimana. Mu bibazo byabajijwe n'abashinga amateka harimwo nko kumenya akarusho iryo tegeko rizozanira igihugu n'abene gihugu. Umushikiranganje w'ubutare n'agataka akaba yamenyesheje ko hamwe iryo tegeko riramutse rigiye mu ngiro hazoboneka akarusho katari gato kubijanye n'ubutunzi bw'igihugu. Atanga akarorero nkaho mu itegeko ryahahora Uburundi bwahora bushiramwo umutahe w'ibice 10% mu gihe muri shasha naho Uburundi buzoshiramwo n'imiburiburi ibice 16% kongera ko ibice 5 mu gihe amasezerano azoba yongerejwe. Ikindi kibazo cabajijwe ikijanye n'ingene amasosiyete aza kwimba ubutare mu Burundi adakurikiza amategeko nko guca amabarabara canke kubaka izindi nyubako rusangi muri yo komine bariko bimbamwo ubwo butare. Hacatangwa akarorero kibarabara riva kwibarabara ry'igihugu rigira gatatu Bujumbura Rumonge riduga mu Gakara muri komine ya Mutambo mu ntara ya Bujumbura ahimbwe ubutare bita Terrare ngo rikaba rimeze nabi mu gihe ryari kuba ryakozwe n'iyo sosiyete. Umushikiranganje Uwizeye akaba yishuye ko amategeko ariko abivuga ariko rero mu iyo sosiyete ikaba yarahagaritswe n'ubwo bushikiranganje ngo itari kwirakora neza kubijanye no kwimba ubwo butari nyene habajijwe ubwamaze kwimbwa ingene bungana. Umushikiranganje akaba yamenyesheje yuko hamaze gushogwa amatona agera ku 200 mugabo hakaba hariho n'ayandi matona 400 ubwo bushikiranganje bwase ko iyo sosiyete itwara ngo kuko atari ko aribonekeza mu muco. Bakaba babasavye rero yuko bobandanya baganira kugira ngo batange umuco kuri ayo matoni 200. Abashinga amateka banifuje yuko hobaho abahinga b'abarundi mu bijanye no gucukura ubutare kugira ngo abari Burundi nyene uvyikorera. Umushikiranganje Uwizeye ati nico icifuzo ca leta yongera ko basanzwe basaba amasosiyete aje kwimba ubutare mu Burundi kwigisha abarundi ubuhinga bwo gushukura ubutare. Ngo hakaba hariho mbere n'abamaze kuronka impapuro z'umutsindo zo ku rugero rwa master ngo mu ntumbero yo kubandanya barondera abarundi b'abahinga muri ico gisata. Hariho n'abandi bariko baraja kuvyiga mu bindi bihugu. Akatanga karorero nk'abagiye kuri no wa mbere mu gihugu ca Guinea. Kuri ikinyene umukuru w'inama nshinga amateka akaba yamenyesheje ko bagiye gutumira umushikiranganje w'indero kugira ngo bigire hamwe ingene hotezwe imbere igisata cyo gucukura ubutare mu mashure. Abashinga amateka bakaba banasavye ko hoba amategeko ahasha bakaboko muri ico gisata kuko ngo vyibonekeza ko igihugu kihahombera ku rugero rudasanzwe. Umushikiranganje akaba yabibemereye akemeza yuko bwaviriye hasi ico kibazo akanabasaba yuko boshira inguvu hamwe kugira ngo bakaboko batuzwe. Inyuma y'ivyo bibazo hamwe no kwiga imbinyanyuro abashinga amateka bakaba bahavuye bemeza iyo nteguro y'ibwirizwa 100%. René Bizimana. Tugume muri politike kuri uyu wa mbere niho umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yaganuka avuye mu gihugu kibanyi ca Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo aho yari yagiye mu birori byo guhimbaza imyaka 20 iheze hashinzwe ishirahamwe y'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu vya Afrika gishinze iterambere OPEDAD mu mpfunyapfunyo z'igifaransa.
umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye akaba yamenyesheje ko barabiye hamwe ivyaranguwe mu myaka 20 iheze ngo baranumvikana ibigiye kurangurwa mu myaka 20 iri imbere. Kurikira Angeline Ndayishimiye akaba ari umutambukanyi umukuru w'igihugu c'u Burundi. Kabaye keza ko kwigira hamwe ivyaranguwe muri iyo myaka 20 haca haba no kuhanahana ivyumviro ku bijanye n'ibikorwa bigiye gukorwa mu yindi myaka 20 ikurikira. Bamwe bose rero turagiye turahanahana ivyumviro twavuga ko hari nko gutanga icegeranyo umwe wese amaze gukora ahereye aho yashingiwe ayo mabanga murazi ko mu myaka 20 twese twasanze yoshira muri hari umugabo aho twayifatiriye hari ibyo twakoze biboneka kandi twese turakenguruka kubera kabaye akaryo keza ko kungurana ubumenyi umwe wese aravye ico mugenzi we amaze gukora hariho abacabona ati kirya twebwe iwacu turabishikako umuntu agacavaho yahaye imbere mu mutima wiwe. Hamwe n'ivyo rero twaragiye aho turahimbaza niyo sabukuru y'imyaka 20 abakunzi bishira hamwe y'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu bahanira iterambere baraboneho kajya kuduterera kugira ngo ibikorwa bigume bigenda neza. Twaratewe n'iteka n'icubahiro Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yaraje muri ivyo birori kugurura ikuru yashimikiye ku bakenyezi aradushimira aradutera intege aca araduhanura ati abakenyezi muhaguruke muve hasi mukore na cyane cyane mu kugarukana amahoro kuko murazi ko iyo umutekano uhungabanye abakenyezi abana barakorwako ugasanga n'iterambere ry'igihugu ntiturishitseko. Rero kuri twebwe bakuse abagomba kurira kubera musanze muzi ko dusanzwe turongoye urwego rw'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu rujejwe guharanira amahoro byaciye biduha inguvu bwatwiyumvire ico twokora. Umukanya muri kumwe n'userukira urunani rw'abakenyezi ngaha mu Burundi baba turavugana ingene twoja hamwe muri iyo ntumbero ya Mipreda ingene twotera kamo icyo ry'umukenyezi rigashika kure. Imiryango usanga bariko baricana aho usanga umugabo yica umugore kubera umwimbu baba barimiye hamwe ashaka kuzana umutawurimwe. Rero ibyo byose bigenda bitungura ubumenyi kandi biduha n'umwete kwiyumvira icyo umuntu yokora n'ico yoshikako. Rero nk'usanzwe arongoye tushira hamwe Mipreda muhava muvuga muti none Mipreda yoyo ije gute kandi mwagiye muri opedati nta terambere ribaho atamahoro ahari. Rero mpamagariye abakenyezi abagabo n'urwaruka kuva hasi duharanire amahoro. Angeline Ndayishimiye akabaneyeho kandi guhamagarira abarundi bahora barungikwa mu gihugu c'Ubutaliyano kuvuza abana babo barungitswe na Fondation Bonne Action umugira neza asanzwe arongora ko boheba ingeso mbi y'uguca baguma mu Butaliyano kuko ngo ari ukumaramaza igihugu n'ababarungitse ngo bikanaca intege ababa bafashije kugira ngo abo bana bavugwe. N'ubunyene kwirikira Angeline Ndayishimiye umutambukanyi umukuru w'igihugu. Nagira ntere akamo abarundi nkurikije ibikorwa dukora bya misi yose byo kugira neza. Hariho abarundi bafise abana bafise indwara z'umutima hanyuma benshi iyo bagiye kwivuza mu Butaliyano twabarungitse baca bashaka kugumayo. Ivyo rero biratosekaza imigenderanire ya Fondation mugira neza n'iryo vuriro riba ryagiye kubakira. Rero turahamagariye uwo wese azi ko afise umuryango bagiye kuvuza umwana ugacugumayo ntabe abana baba inzira karengane kubera abarundi b'ibigaba badakunda igihugu cacu bongere bakunde n'abana b'abarundi. Numvise ariko karyo keza ndose kugira mpamagarire abarundi bareke kwimaramaza no kutumaramaza kuko ni neza ya twese. Ubu gushika ubu tumaze kurungika mu Butaliyano abana 2 kandi bose barabavuye barakira. Hariho n'abandi bari mu nzira bagenda ariko biriko biraca intege aba canke bariya bariko badufashiriza abana b'abarundi. Murabandanya gutega amatwi ano makuru. Impunzi zirenga 84 nibo bakiriwe mu Burundi kugera ku igenekerezo rya 31 Rusama uyu mwaka. Nayo impunzi z'abarundi zirenga 210 baratahukanwa bava mu bihugu bari bahungiyemo. Ivyo bikaba byashikirijwe kuri uyu wa mbere n'umunganizi w'umushikiranganje w'intwaro yo hagati iterambere rusange n'umutekano Celestin
Bonansize mu itangazo ubwo bushiranganji bwasohoye kubijanye n'ihimbazwa y'umunsi mpuzamakungu wariwe impunzi uzohimbazwa ku wa 20 ruheshi mu ntara ya Ruyigi ku civuko kivuga kitindugure twa Mugina kugira ivyizigiro naho umuntu yoba atari mu gihugu c'amavukiro mw'isi aho impunzi zironswa uburenganzira bwazo agasaba abanyeshure b'impunzi kwiga inyigisho zitunganijwe mu Burundi. Muri iki gihe cyo guhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe impunzi na kandi karyo kuri leta y'u Burundi ko kwifatanya n'amakungu mu gushira ijwi hejuru usaba kubahiriza amategeko mpuzamakungu yerekeye gukingira no gufasha impunzi nk'uko Burundi bwayateyeko umukono. Muri uno mwaka w'2023 uwo munsi mukuru uhimbajwe hisunzwe icivugo gikurikira: kugira ivyizigiro naho umuntu yoba atari mu gihugu c'amavukiro mw'isi aho impunzi zironswa uburenganzira bwazo. Leta y'u Burundi yarakiriye impunzi kandi ibandanya yakira abasaba ubuhungiro bataye izabo buri mwaka, irongera ikaraba ko uburenganzira n'ubuntu bwabo bwubahirijwe ku butaka bwose bw'u Burundi. Leta y'u Burundi yongera igashira imbere ugufashanya n'impuhwe mu kurangura ico gikorwa. Kwigenekerezo rya 31 Rusama y'uyu mwaka Burundi bwaharura igitigiri c'abantu bangana 2861 basaba ubuhungiro n'impunzi zingana 84,795 kuva mu mwaka w'2017 gushika kwigenekerezo rya 31 Rusama umwaka w'2023 impunzi z'abarundi bagera ku bihumbi 210,173 baratahukanywe bava mu bihugu vyari vyarabahaye ubuhungiro. Abantu bashobora kuba batagira ubwene gihugu na bumwe bangana 291. Izo mpunzi zose zirishira zikizana ku gataka ku Burundi hisunzwe amategeko y'igihugu hamwe n'amasezerano mpuzamakungu n'ayakarere Burundi bwateyeko umukono. Leta y'u Burundi yarahaye uruhara runini impunzi mu bisata vy'indero n'amagara y'abantu mu ntumbero y'ukorohereza impunzi mu bijanye n'igisata ntunganya nyigisho. Leta y'u Burundi ibahimiriza kandi kwisunga indinganizo z'ivyigwa z'amashure ya leta y'u Burundi mu ntumbero y'ukorohereza impunzi mu gihugu c'u Burundi. Bonansize Celeste agasaba kandi impunzi zakiriwe mu Burundi hamwe n'abarundi bahunguka guterera mu iterambere ry'igihugu kugira ngo Uburundi buzoshike kwihangiro ryabwo ry'igihugu cifashe mu mwaka w'2040 n'iryo kuba igihugu giteye imbere mu mwaka w'2060. Mujanye no kwitegurira amatora bimwe mu bikorwa vyihuta vyokorwa kugira ngo amatora yimirije mu Burundi azogende neza harimwo gushiraho ibibanza vyo kwiyandikishirizamwo no gutoreramwo gukaririza ubwenge abahinga bo mu mugwi wigenga ujejwe amatora. Ivyo bikaba vyashikirijwe kuri uyu wa mbere n'urongoye umugwi wigenga ujejwe amatora Petero Claver Kazise mu kiganiro n'abamenyesha makuru agahamagarira abarundi bose gutahura amatora icarico kugira ngo bazokubahirize amategeko ayagenga. Amatora yamagengwa n'amategeko. Mu gihe cy'imbere yayo ni hayo mategeko ajaho canke agasubirwamwo. Umugwi washize mu ngiro ibwirizwa rigenga amatora ryo muri Rusama 2019 twarabonye ibitworohera gushira mu ngiro be nibitoroshe. Muribuka kandi yuko haba isuzuma inyuma y'amatora ya 2020 ryahuriyemwo n'abegwa n'amatora bose maze bagashikiriza uko babona vyagenze hamwe n'ivyo babona vyohinduka. Ico ni cya kabiri. Akaba ni cya gatatu rero ni ibwirizwa rishasha nimero 1/5 ryo kuwa 16 ntwarante
umwaka w'ibihumbi 2023 riheruka gutorwa riringaniza busha ntara amakomine amazone imitumba ni quartier ibiri muri iryo bwirizwa bitegerezwa kwisungwa mu gushiraho iryo bwirizwa rishasha rizogenga amatora. Ihangiro ry'iki gikorwa ni ryo kumenya neza ibibanza byo kwandikiramo abazotora mbe n'umutumbu yuhe canke quartier iyihe yandikwa rizoberamwo ndetse ibikorwa bibera ku cicaro ca seni duhereye ku byo twakoreye ko mu matora heruka tuzoshika no ku rubuga mu mazone mu makomine mu ntara ni gikorwa kizofata umwanya tumaze kugiheza tuba turonse intango y'ingere bizomenyekana hanyuma rero ishira mu ngiro bigakurikira. Hari igikorwa kindi gihambaye kigira gatatu hari gukarihiriza ubwenge abahinga baseni. Hariho n'ikindi gikorwa gikurikira nico gutegekanya ibikorwa vyose vy'umwaka w'amatora kugira ibikorwa vyose bijanye n'amatora birangurwe ku gihe kandi neza. Aha nitwokwibagira ibikoresho vyose uko vyakabaye ko bimenyekana tutibagiye n'uburyo bw'amafaranga bukenewe. Ikindi gikorwa kandi ni cyo kwigisha no guhimiriza abene gihugu kugira barango n'inyifato ibereye mu matora. Nayo kubijanye n'uburyo bwasigaye ku matora aherutse mu 2020 Petero Claver Kazise amenyesha ko bwashikirijwe leta yo yari yabutanze avuga kandi ko n'uburyo buzokora mu matora twimirije leta izaratanguye kubwegeranya. Radio Ndera tuve muri politike tuje mu gisata c'indero nkuko nawe babwiye mu ngingo nkuru ziyagize umushikanganje w'indero n'ubushakashatsi François Havyarimana asaba abarundi gufashanya mu kibano kugira ngo abana bavuka mu miryango ifise amikoro make bige nk'abandi. Akaba ari nyuma yaho bamwe mu bene gihugu bo mu miryango y'abatwa bo muri komine ya Busoni mu ntara ya Kirundo bamenyesheje ko mu rugendo yagize muri iyo komine kuri uyu wa gatanu ko abana babo baheba ishure kubera kubura amahera y'ishure. Umushikanganje François Havyarimana agasaba abajejwe intwaro gukorana n'abayobozi b'amashure kugira ngo abana bafise amikoro make nibahebe ishure ngo nuko babuze amahera y'ishure. Bwa mbere bonagira nibutse yuko mu ishure shingiro batariha amafaranga y'ishure. Ubwo bundi buryo rero basabwa sinzi ubwarimbo sinzi n'abanyeshure ko biga mu ishure shingiro canke biga inyuma y'ishure shingiro. Nimba biga mu ishure shingiro amahera y'ishure asabwa. Nagomba nibutse kandi yuko tumaze imyaka mu ntango z'umwaka dutanga ibikoresho vy'ishure. Uyu mwaka kuri bantaho nikora tuzosubira tubitange. Tuzosubira guha bose uko hari abishoboye na cyane cyane ngaha mu ntara ya Kirundo umwimbu wagenze neza rero umuvyeyi namenye ko abuza kugura ikaye y'umunyeshuri. Hanyuma hari ikindi nagira nibutse buri mwaka turahimbaza umunsi wo gushikirana mu kibano tubayemo. None abo bana muvuze babatwa banganiki mbega mu kibano baratunaniye ufasha je ntavyo nibaza uko nimba biga mu mashure inyuma y'ishure shingiro ndazi ntabwo ari benshi cyane ku buryo hajya ku mutumba bavako naho bovuga bati uyu mwana abuze iki canke kiriya ndazi ko bishobora. Udufaranga baza barasabwa ni tumwe bavuga bati akazu kasugumwe kasiduse ku ishure reka abavyeyi niyumunganye bakubake. Muri ico gihe naho ndazi yuko bajeje intwaro baba bazi bantaho nikora bava ngaho ibaheza ngo babasabe ubwo buryo. Mugabo rero ntihagire uza guca yikika inyuma y'ivyo avuge ngo ndomutwa kandi ashobora kuba yishoboye. Tureke gufatira ibintu mu kivunga. Hariho abatwa bishoboye hariho n'abatishoboye turabizi kandi abo batishoboye biba bizwi mu ntwaro. Hageze rero gutanga ubwo buryo bwo kubaka toilette bwo kugura nk'intebe yicankiriya iboheza ngo bace basabwa uburyo. Aho rero mumve yuko hari umwana abavyeyi badafise amikoro atabwiza guhera ishure ngo nukubera ico. Inkuru ya nyuma y'ano makuru ivyigwa bitangwa mu bisata vyo kumenyesha amakuru mu makaminuza atatu ariyo kaminuza y'u Burundi, kaminuza yitiriwe ikiyaga Tanganyika hamwe na kaminuza yitiriwe umuco y'Ibujumbura ngo
ngo birakwiye guhinyanyurwa gusumba kugira ngo abanyeshure baheza muri ivyo bisata bashobore kuba abamenyesha makuru bafise ubumenyi bukenewe. Ivyo bikaba bishikirizwa na Mureha François Xavier arongoye ikigo c'ubushakashatsi mu karere k'ibiyaga binini. Hakaba hari kuri uyu wa mbere mu ruganda rw'iminsi 3 rwo guhanahana inyigisho guhanahana ivyiyumviro kubijanye n'ivyigwa byo kwigishwa mu gisata cyo kumenyesha makuru. Akamenyesha ko basanze hakwiye kongerezwa ubumenyi shingiro mu vyigwa vyari bisanzwe bitangwa. Ni naha rero nshuti bakunzi duce dusozera kwa no makuru igihe cy'isaha 2 zibura iminota 6 tukaba dukengurukiye mwege mwese mwafashe umwanya mukatega abiri. Reka nkengurukire na Gerard Ntakarutimana afashe mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo amajwi abashikire atankomanzi. Juvenal Barengameje kuyabashikiriza abandabikibano ndabifuriza kubandanya mugira ijoro ryiza mubandanye ariko munezerezwa n'ibiganiro vya radio Nderagakura.